naze. Kou d'anvwa 8enm Zwe des Zil ti donnen yer swar e ozordi in en lazournen vreman okipe, byensir pour bann atlet ki dan Team Seychelles. Se magazin Leko Nou Zwe ki vin kot ou. Bonswar e byenveni pour swiv. E wi, ti dan levennman naze, kot konpetisyon naze plito, ki nazer Sean Austin ti ranport premye meday lor pour Sesel dan sa 8enm Zwe des Zil. Sean ti atlet pli for dan levennman 400 met medley. E dan sa menm lakours, son pti ser Shannon ti ranport meday larzan. Kou d'anvwa i donnen e sa set nazer pour sa medley 400 met bann madanm i sot dan delo. E la, depi le komansman, Seselwa Sean Austin ti konmans met son mark lo sa lakours. Sa premye 100 met ti stil papiyon e la Sean ti profite pour pran lavans byen konfortab lo lezot bann nazer. Dan dezyenm 100 met ki ti naz par ledo, malgre ki son oponan Renyonnen ti pe tap tou pour tou, Sean ti reisi gard en lekar, menm si sa ti'n redwir. E dan sa trwazyenm 100 met, naz bras, Sean ti retabli son lafors e reagrandi lekar. E pandan sa menm 300 met naz bras, son pti ser, Shannon, ti fer en bon travay pour li vin zwenn sa Renyonnen. Lo sa dernyen 100 met, tou spektater ti'n fini konnen ki Sesel ti pe ganny son premye meday lor dan sa 8enm Zwe des Zil, akoz sa gran lekar ki Sean ti'n etabli. I feel great. It was my object. Mauritius 2003, I won Seychelles' first gold medal. 2007, I did it again, and I did it this year again. I'm so happy. I'm overwhelmed. I've been working with a great coach. It's one of the hardest races you have to swim. I mean, it's all four strokes and it's 100 and you die. I mean, you get to the breaststroke and you're like, I guess you have to be positive in mind and you have to just go for it. Premye lazournen 8enm Zwe des Zil, paviyon Sesel ti monte e lim nasyonal koste Seselwa ti rezonnen kot basen naze Roche Caiman. Konpleks sportif Roche Felisitasyon Sean Austin pour fer nou ekout koste Seselwa kot basen naze Roche Caiman. E apard ki sa meday larzan ek sa meday bronz, sa meday lor ek sa meday larzan ki Sesel ti ranporte ozordi, in osi annan trwa meday bronz dan naze. Akote basen naze, nou al dan dojo Roche Caiman, sa fwa si pour konpetisyon judo. La se bann Renyonnen ek bann Morisyen ki'n domin bann konpetisyon ki ti annan lo progranm ozordi, me lekip Sesel in kapab zot osi amelyor zot performans ki zot ti fer dan Zwe des Zil Madagaskar an 2007. Ozordi, sis judoka Seselwa ti an aksyon dan diferan kategori e alafen trwa zot ti reisi mont lo podyonm, ki fer ki apre sa lazournen ozordi, Sesel in ranport li trwa meday bronz. Nou pou kontinyen aprezan avek foutbol. Nou a retourn lo sa reportaz judo en pti pe pli tar dan nou progranm, dan Leko Nou Zwe. E wi, in annan bokou selebrasyon, lakontantman pour nou bann siporter lekip foutbol dan sa 8enm Zwe des Zil, parski lekip Sesel in kapab pran lavans dan group A, swivan son viktwar 2 gol lo 1 lo lekip Moris apremidi. Lekip Sesel ti domin sa match, parey zot ti fer dan zot premye match kont Komor, me parey ki zot ti fer dan zot premye match, selman zot pa ti kapab skor bokou gol, me alafen, lekip Sesel i ti sorti viktorye, zot bat Moris parey mon'n dir 2 gol lo 1. E i paret ki nou pe ganny en pti pe problenm teknik pour pas zot sa bann reportaz. Nou a bouz lo en lot, petet nou ava al lo basketball an antretan ki nou a retourn apre lo judo e lo foutbol. Dan basketball, match ki fek terminen pe letan pase, lekip Sesel in osi fer kontan bann siporter dan Palais des Sports, parski zot in kapab bat en gran lafors dan larezyon, sa lekip Madagascar, e zot in ranport sa match par selman 2 pwen, skor ti 78-76. Par kont, dan match pour fanm ki ti zwe pli boner ozordi, skor 58-56 pour lekip Maurice, ti skor ki ti termin match pour bann madanm ant byensir lekip Sesel e lekip Maurice. Pourtan, lekip Sesel ti'n byen demare dan premye ek dezyenm kar. Me dan trwazyenm kar, lekip Maurice ti dousman dousman pran kontrol match, sirtou atraver enn zot zwer kle e zwer vreman talante, e sa ti zot zwer nimero 9 ki pa ti manke pour skor anba bord. E menm si dan katriyenm kar, Sesel ti sey regroupe, alafen, se lekip Maurice ki ti pli determinen pour zot ranport sa premye match dan zot group. Tou ti an ord pour lekip Sesel byen konmans sa 8yenm Zwe de Zil. La, lantrener Philippe Arissol ti'n konmans avek en premye senk ase solid, sirtou omwen trwa zwer vreman eksperyanse. Par kont, lekip Maurice, li ti preski dir bann zenn zwer, bokou zot dan lekip sa pei ki ti pran par dan CJSOI. E premye kar la, enn fwa antre dan zwe, lekip Sesel ti'n vreman dominan. La zot ti'n byen met an plas zot stratezi avek bann Morisyen ki ti'n met en defans zone, la bann shooters Seselwa ti vreman adwat. Jenita Toussaint, Birgitta Fontaine, Geneviève Baudouin ek lezot ti pe konstaman pini zot oponan, e avek bann zwer Morisyen en pe nerve e pa konfortab ek boul, zot ti pe fer bokou turnovers. Apre pran premye kar 18-12, la Sesel ti vreman konfortab, sirtou avek Simone Malbrook ki ti osi dominen dan defans, sirtou anba bord. Me toudmenm, Sesel ti osi pe fer bokou foul, serten initil, e Maurice ti profite pour zot gradyelman remont sa skor. Alafen dezyenm kar, skor ti'n redwir en kantite, 36-27, me touzour Sesel devan. E sete sa de dernyen kar ki zwe Sesel ti desann konpletman, la mank kordinasyon, bann lese 3 pwen pa marse e zwe endividyel, e sirtou mank konsantrasyon ti kout zot ser. Maurice, sirtou atraver Corinne Samourou, ti konstaman penetre defans Sesel e fer konte. Enkrwayab me vre, Maurice i reisi pran lavans lo Sesel e reste devan e fer zot siporter kontan. La bann dernyen moman, Sesel ti ankor annan sans, me letan zot pa reisi servi bann sans parey, Maurice i pini zot pour fer zot premye viktwar lo lekip Sesel dan Zwe de Zil. Skor lafen 58-56, donk dezapwentman pour nou lekip. E wi, mon fer en pti koreksyon an se ki konsern basketball zonm. Lekip Sesel in bat lekip Madagascar 76 lo 74, me non pa 78 lo 76. E pour ou ki anvi vwar viktwar Sesel, mon mazinen bokou i antisipe, ou pou kapab revwar sa pli tar dan lannwit lo SBC. Nou pou retourn lo judo, kot nou dir ti annan bokou aksyon ki ti pe deroule dan dojo, sa i byensir Roche Caiman. La, parey mon dir, se bann Morisyen e Reyonnen ki ti domin bann konpetisyon, me nou ti vwar ki lekip Sesel, zis dan sa premye lazournen, ti kapab amelyor zot performans ki zot ti fer dan Zwe de Zil 2007 Madagascar. Ozordi, sis judoka Seselwa ti an aksyon e alafen, trwa zot ti reisi mont lo podyonm pour zot ranport trwa meday bronz pour lekip Sesel. Mariannette Vidot an aksyon isi dan kategori mwens ki 63 kilo. I pa ti fer bokou letan lo tatami parski son oponan Reyonnen Emmanuel Payet ti teknikman pli bon ki li. Payet i fer en ippon lo Vidot apre selman 30 segonn e sa ti ase pour met en lafen avek sa konba. Sa defet ti dezyenm pour Vidot dan sa kategori, me sa judoka pa ti kit dojo lanmen vid. En viktwar avan sa ti ase pour fer li mont lo podyonm e ranport premye meday bronz pour Sesel dan judo ozordi. Meday lor ti al pour Reyonnen Payet, tandis ki Morisyen Audrey Catherine ti ranport meday larzan. Mon kontan akoz i ti en rev pour ganny en meday lo mon later e mon vreman kontan. Apre sa, ti trouv Nadi Jeanne an aksyon dan kategori mwens 73 kilo. Jeanne ti annan sans pour ranport en meday, me a kondisyon ki ti fer en trwazyenm viktwar. Me kont Reyonnen Marc Léon Paulin, i pa ti kapab fer marse son teknik. Lo sa aksyon, Jeanne i perdi son konba ki fer i pou konsol avek en meday bronz. Meday lor ti al pour judoka Morisyen, tandis ki larzan pour La Réunion. Bokou lespwar pour meday lor ti lo Francis Labo. Ou pou dir ou performans pli byen ki dernyen Zwe de Zil? Wi, bon, pe pli byen. Vi ki dernyen Zwe de Zil mon ti sorti, mon krwar dan bann sizyenm koumsa. La pour lo podyonm, mon kontan. Bokou lespwar pour meday lor ti lo Francis Labrosse dan son kategori mwens 60 kilo. I ti'n fer tou byen bomaten avek de viktwar enpresyonan par ipon, me tou ti al mal pour li dan son trwazyenm konba kont Morisyen Steven Gourdin. La Labrosse i perdi dan prolongasyon par en wazari. En fot ki ti kout Labrosse sirman en meday lor oubyen larzan. E Labrosse pa ti kasyet son lemosyon. Anyway, mon ti en bon pe pwa. Zordi mon'n vini, mon dir pour mwan tonbe, mon dir mon pye pour mwan pa tonbe. Me fot i arive. Apre en pti mo rekonfor avek son ser, son bann koleg, Labrosse ti repran konpetisyon apremidi, me ti selman kapab ranport en meday bronz. Non, me ozordi mon vin pour meday lor, mwan. Mon lobzektif meday lor, i ti la li. Zis bann refri pa konnen ki sakrifis bann atlet i fer. Zis bann desizyon dan fo koumsa menm. Anyway, mon krwar pour mon dernyen Zwe de Zil la. E wi, dezapwentman pour judoka Francis Labrosse, me i annan ankor konpetisyon judo, nou a dir li kontinyen pran pasyans, petet i a ganny en lot pli tar. Parey nou ti'n anonse pli boner, nou pou aprezan al lo sa reportaz foutbol kot lekip Sesel in pran premye plas dan group A, sa i apre son viktwar 2 gol lo 1 lo lekip Moris apremidi. Moris, normalman, i ase for. Sa, mwan, en pti pe mon konstrent la, mon pe mazinen. Me selman mon krwar kekfwa avek plis perseverans, nou krwar nou kapab kanmenm 1-0, mon pe mazinen. Mwan, mon ti pe mazin apepre, at least en 3-2 ouswa en 3-1. Pa pli ba ki sa. Mon pe ekspekte Sesel pou al fer en viktwar konkret, pe vin donn tou nou sipor pour nou vin siport nou pei. Sesel pou pran en win. Petet 1-0 a 2-0, swa 2 lo 1. Sa ti en pti pe lespwar siporter Seselwa avan sa match apremidi. Ebyen wi, zot lespwar ti'n ganny soulinyen selman 34 segonn dan match, letan Nelson Laurence i fer sir ki Stad Linite i krake. Zoli gol par Nelson Laurence. Santiman tre kontan, sirtou mon premye zwe. Konnen, parey Moris in vini pour premye gol, nou, nou ganny en gol avan li. Sa lobzektif pour nou match ozordi. Ekspektasyon ti tre o, sirtou par manm piblik konmsi ki'n desann. Nou osi, par kont, ki lot wikenn, konmsi wikenn pase, nou pa'n met gol, la nou met gol. Siporter ti reste lo zot lipye toudilon. Isi, sete tour Achille Henriette pour fer Stad Linite rezonnen avek leokri, letan i donn Sesel lavans 2-0. Siporter isi lo zot lipye, eksepte en pti group siporter, nou vwar zot deryer paviyon laba. Me menm sa, bann Morisyen ti reisi met en gol konsolasyon. Sirman, viktwar 2-1 i met Sesel dan en bon pozisyon dan group A. Se sa ki nou'n vin serse e pour nou ganny li 2 lo 1, malgre dernyen parti in ase difisil, me mon krwar lesansyel in ganny fer, sa 3 pwen i a kapab ed nou pour nou progrese dan sa round. Ou pe swiv magazin Leko Nou Zwe, sirman ou'n kapab remarke ki bann siporter Seselwa, bann piblik, i determinen pour anmenn zot sipor pour nou bann atlet dan lekip Seychelles, sirtou dan bann round preliminer. Me depi ki lavant tiket in konmanse, pe annan bokou difikilte. Nou zournalis Pierrette Beauchamp ti pas en pti pe bomaten pour vwar ki bann sitiasyon ki pe devlope. Sportif Roche Caiman i landrwa ki pou ganny plis viziter okour sa bann zour ki pou swiv. Parey nou tou nou konnen ki bann aktivite sportif in deza konmanse, me ziska la i annan serten konsern lo bann sport ki siporter pou bezwen pey tiket. Pour le moman, depi ki lavant tiket in konmans fer, i selman de landrwa ki ganny dezinyen pour vann tiket. Isi, kot ansyen biro foutbol akote Stad Popiler, ti annan en bon group dimoun ki ti'n alinyen pour rod tiket pour match ki pou zwe ozordi, ou menm sa ki pou zwe apre. Me bokou ti dezapwente. Mon en siporter byen fidel pour volleyball, me mon dezapwente akoz nou pa pe ganny tiket, nou anvi al siport Sesel, me so, ki nou pou fer? Nou pe war zistans i lwen, si pe dir nou al laba kot Palais des Sports, me nou, nou napa transpor ki nou bezwen vin la. Nou pa konnen. Mon war en pti pe lorganizasyon i en pti pe, konnen mwan, bankal, bankal en pti pe. Definitivman, i en dezavantaz, Pierrette, akoz tou sa bann dimoun ki ou war la, i bann figir familye ki ou abitye war dan Palais des Sports, menm kanmenm ou pe zwe locally pandan bann game volleyball. Prezan i en dezapwentman dan lesans ki zot in touzour deryer sa sport, e letan zot vin la, zot pa pe ganny tiket. E mon pa konnen si sa bann dimoun i kapab fer landrwa kot pe vann tiket, akoz tou dimoun i vin la, Kan zot vin la, zot dir in fini. E bokou dimoun pa ti pe konnen kote ki ti pe vann tiket. E menm mwan konman en zwer, mon fek konnen pour dir i pe vann la. Letan zot in aranz zot zwe, OK, tou pe al byen, me selman enn ler letan ou get bann zafer veni, ou bezwen konnen kote zot ete pour plas otan keksoz kot sa veni. Akoz nou konnen pour dir basket i zwe anvil. Alor pa kit tiket Roche Caiman. Mon isi kot Stad Linite, landrwa kot dezyenm lakes pour vann tiket i ete. E i annan en gran laliny parey zot kapab trouve, e i annan bann dimoun en pe familye ki abitye vin regard spor ki pou swiv bann seremoni ouswa bann match ki pou zwe. E mon krwar mon'n vwar ou anler kot Stad Popiler pe rod tiket. Kwa ki'n arive ki ou'n bezwen desann isi? Napa tiket ki mon pe rode. I annan zis foutbol laba, e napa tiket volleyball, basketball. Savedir, mon anvi vwar foutbol, basketball, volleyball, Sesel sirtou. So mon vin la, mon gete si annan. Eski la ou pe ekspekte ganny sa tiket ki ou anvi? Pa garanti. Personn pa dir ou si annan, si napa. So mon zis try my luck. Mon gete. Akoz mon demande, akoz pa ti anvoy en pe tiket La Digue pour vann, pour fer zot debaras en pe, me zot still pa pe tande ki nou pe dir. Pa pe tann nou lavwa konmsi. Bon, mon'n eksplike pour dir nou annan en kontrent kapasite. Kapasite, i ti en keksoz ki nou swete. Nou ti a kontan pour dir i annan 100 000 plas. Be napa sa. Dimoun i bezwen konpran pour dir ou bezwen annan en sistenm kot i first come, first serve. E sa ki byen, se ki ou kapab vini aste ou tiket oparavan, an avans konpetisyon. Nou kontinyen magazin Leko Nou Zwe avek en rezilta foutbol ki fek antre kot lekip Komor in fer viktwar 2 gol lo 1 lo lekip Maldiv, e sa i vedir ki Komor in pas devan Sesel dan sa group par diferans gol. Badminton, lekip fi e garson Sesel in byen demar zot bann konpetisyon dan konpetisyon par lekip, parski ozordi lekip fi ki ti kont Madagaskar ti fer viktwar e lekip garson zot ti fer viktwar lo lekip La Réunion. Dernyen fwa ki badminton ti partisip dan Zwe de Zil ti an 2003 Moris, 2007 sa spor pa ti enkli lo progranm Zwe de Zil 2007 ki ti fer Madagaskar. Pa bokou dimoun ki'n desann pour sa premye lazournen konpetisyon, parey ou kapab vwar. Petet en pti pe pli tar dan lazournen, nou ava ganny plis dimoun pour anmenn en pti pe zot sipor pour nou bann atlet. Par kont, bann atlet, parey ou kapab vwar, zot in fini konmans donn sipor zot bann lezot koleg, byensir avek bi anmenn plis meday ki dernyen fwa. Annefe, Sesel i annan de meday pour defann dan bann konpetisyon par lekip, lo kote fi en larzan e lo kote garson en meday bronz, performans ki zot ti fer pandan Zwe de Zil 2003 Moris. Konpetisyon par lekip pe zwe lo meyer senk set, sa i enkli trwa senp e de doub si i neseser. Par kont, lo kote fi, zot pou bezwen zwe tou le senk set parski zot konpetisyon pe deroul lo sistenm lig, e la i annan selman kat lekip, akote Sesel i Moris, Madagaskar e La Réunion. Lekip fi Maldiv, li in retir son partisipasyon dan bann dernyen moman. Sesel ti fas kont Madagaskar dan zot premye match, lekip i konpri Katrina Paulin, Cynthia Cruz, Jessie Mancienne, Alison Camille, Shirley Etienne e Danielle Jupiter. E la zot fer viktwar fasil 5-0 kont Madagaskar. Lekip, nou nivo ti ase o nivo akoz nou zwe en bon pe. E mwan, nou game ti en pe fasil osi. E nou ranporte 5-0. E zisteman, demen zot prosen match pou kont La Réunion, en pti pe mannyer zot pe al target apros sa match la? Avek La Réunion, en pe pli difisil ki Madagaskar, alor nou bezwen al all out, konsantrasyon osi, determinasyon, akoz Réunion pa en tim fay osi, alor nou bezwen al all out pour nou gannyen. Par kont, dan lot match, Moris ti bat La Réunion 5-0. Moris in vin defann son tit ki ti ranporte se li an 2003. Lo kote garson, tenan tit la osi i Moris, e zot in konmans lo en bon not, zot fer viktwar 3-2 kont Maldiv. Konpetisyon pour bann garson pe deroul lo sistenm cross knockout, e Moris i dan poul A akote Madagaskar e Maldiv. Lo kote Sesel, zot dan poul B akote La Réunion, lekip ki ti bat zot dan semifinal an 2003. Lekip Sesel i konpri Georgie Cupidon, Steve Malcouzane, Kevin Ghislain, Nicolas Djoumai, Kevin Bonte e Allen Azemia. E la zafer ti tre eksitan, e sa fwa si Sesel ti sorti pli for ki La Réunion e zot fer revanz avek viktwar 3-1 pour zot kalifye semifinal kot zot pou zwenn Maldiv. Si nou lobzektif ozordi pour bate, mon krwar manrmay in konsyan e kanmenm mon'n perdi, manrmay in keep up sa moral e nou'n kapab fer li. Zisteman, demen zot pou dan semifinal kont Maldiv, en pti pe lapros la. Well, actually, nou pe al lo menm lapros, all out. Personnelman, mon bezwen travay lo mon mistake premye, mwan menm, vi ki mon team leader. E mon swete ki mon fer sa premye pa demen pozitivman e lezot ava swiv pour nou kapab ariv en kou dan final. Nou aprezan al lo lanmer pour spor lo delo, kot laba i annan 12 meday pour ranporte dan sa 8yenm Zwe de Zil e ozordi ti vwar le de premye lakours. Premyerman, dan laser, pour bann madanm, se en Reyonnen ki pe dominen apre premye lazournen ozordi, me par kont, Seselwa Alain Julie in fer bon depar pour li kapab defann son tit ki ti ranporte an 2003. I osi annan Bertrand Lablache ki'n fer bon debi dan konpetisyon lavwal. Tit laser Moris 2003, Alain Julie ti byen konmans le de premye lakours ozordi akote wit lezot partisipan. Dan premye lakours, i ti ranporte avan fini dezyenm dan lot. Mon tre satisfe akoz, premyerman, nou lekip, lekip Sesel, in fer en bon zournen ozordi. Nou'n reisi kapab, preski dan tou kategori laser, nou premye, preski premye ek dezyenm. Alor, mon tre satisfe. Touzour laser dan kategori Radial, sa enn ti dominen par bann Seselwa. Roy Govinden ek Ansel Esther ti termin de fwa premye ek dezyenm respektivman. Toulede trwazyenm plas dan sa de lakours ti al pour Reyonnen Carbonel Orion. Pour bann madanm, se Reyonnen Solène Brun ki ti termin premye apre ranport toulede lakours. I ti fini de fwa par devan Beth ek Maggie Gertrude. C'était difficile pour moi aujourd'hui. Les filles des Seychelles ont vraiment progressé, hein, donc ça va être de la compétition jusqu'au bout. Aujourd'hui, j'ai eu un peu de chance sur la deuxième manche, parce qu'une des Seychelloises s'est retournée. Mais ça va être de la belle compétition. Bertrand Lablache, li, ti byen reprezant Sesel dan windsurfing e ti fini en fwa premye e dezyenm. Reyonnen Pierre Godet, i ti fini en fwa dezyenm e trwazyenm. Bann konpetiter pou fer plizyer lakours avan konnen sanpyon dan bann spor lo delo. Demen pou annan trwazyenm ek katriyenm lakours. E konpetisyon spor lo delo pou kontinyen demen parey Jefferson in dir. Akote spor lo delo, demen pou osi annan konpetisyon volleyball ki pou konmanse lo Palais des Sports e basketball pou lo Victoria Gym. Maten, final maraton dan basen naze Roche Caiman. 9 er, sesyon eliminatwar diferan kategori e 2 er apremidi pour bann lakours final. Basketball, match fanm group B, 9 er bomaten, Madagascar pou kont Mayotte. 11 er bomaten, Komor pou kont Moris, sa i match group A zonm. E match fanm group A, 1 er apremidi, Moris pou kont Komor. Match pou zwe dan zimnaz Victoria. 3 er 30 apremidi, match zonm group B, Maldiv pou kont Madagascar. Basketball touzour, 5 er 30, match zonm group A, Mayotte pou kont La Réunion. Tou match pou zwe dan zimnaz Victoria. Volleyball dan Palais des Sports, 10 er bomaten, match group A pour fanm, Maldiv pou kont Mayotte. Midi, menm group, Moris pou kont Mayotte, match zonm. Match fanm group B, 2 er apremidi, Madagascar pou kont La Réunion. E match zonm group B, 4 er, Madagascar pou kont Komor. E 6 er, match group B, Sesel pou kont Maldiv. E match pou zwe dan Palais des Sports. Laboks, 3 er apremidi dan NSC Hall pour konpetisyon eliminatwar. Bisiklet, demen 1 er apremidi pour lakours 42 kilomet kont lamont par lekip. Lakours pou deroul lo Highway Providence. Judo, 10 er bomaten dan Dojo Roche Caiman, i sesyon eliminatwar. E 5 er i bann final. Naze, 9 er bomaten, basen naze, sesyon eliminatwar, e 4 er i bann final. E demen, 1 er 30 apremidi, dan labe Eden Island, i lakours lavwal 3 e 4. E parey nou konnen, 8yenm Zwe de Zil ti ofisyelman demare yer, kot apard seremoni protokoler, ti osi annan manifestasyon kiltirel apele Nou Zil, Nou Zwe. Apre sa seremoni ki ti fer lo Stad Linite, nou ti rod en pti pe reaksyon bann manm piblik ki ti'n ganny sans desann an gran nonm pour vin swiv sa seremoni louvertir. C'était, ben, l'ouverture des Jeux des Îles, quoi. Ça fait plaisir d'entendre l'hymne des Jeux de Seychelles et qu'ils sont fiers d'accueillir La Réunion et toutes les îles de l'océan Indien. Mon enpresyonnen lo kapasite Seselwa li menm li, li kapabilite li menm. E in deroul tre byen, e dan lape, latrankilite parey in dir Prezidan Michel. E nou swete ki Zwe de Zil i kontinyen koumsa menm ziska lafen. E ki tou atlet Seselwa i progres byen pandan Zwe de Zil e nou swet zot bonn sans. Seremoni ti byen enteresan, ti byen zoli pour sa repre ki 2013. Non, 93. Wi. Ti war li byen zoli, konmsi sa bann dekor, sa bann mouvman ki manrmay in fer, in fer li vin en pe spesyal. Byen pase, byen zoli. Louvertir mari serye. Mon premye fwa, premye fwa mari serye. Ti byen zoli, ti byen enteresan. Ankor Zwe de Zil fer Sesel. Sa ki mon'n apresye, se ki, par egzanp, sa bout kote napa bann ros ki'n sorti dan losean, ki'n fer sa eksplozyon la, e byen enteresan, byen imazinen, konman kapab dir. Vreman, byen zoli, byen gou. Eski i annan okenn keksoz ki'n enpresyonn ou, lekel morso ki ou'n pli kontan? Mon'n kontan bann atlet, bann Toto. Ti gou, ti kontan. Alors moi, je suis de La Réunion et j'ai trouvé que c'était un très beau spectacle, et notamment les chanteurs qui sont intervenus en direct sur la piste ont des voix remarquables. C'est vraiment très, très joli. Ti ekselan, manifik. Konmsi pour premye fwa, ti siperb. E lefet ki serten bann aktivite sports ki SBC pe filme pa pe al neseserman dapre zot progranm, i fer ki sa bann aktivite pe debord en pti pe lo nou bann progranm labitid lo SBC. Alor, se demann korperasyon bann dimoun ki swiv SBC, pasyant en pti pe avek nou, sirtou dan sa 8yenm Zwe de Zil. E byensir, plis aktivite sportif dan 8yenm Zwe de Zil pour demen, pandan dezyenm lazournen. Me pour mwan, reste pour mwan dir ou mersi bokou pour swiv magazin Leko Nou Zwe. Nou a zwenn zot demen. Pa bliye desann pour nou sipor pour Team Seychelles dan sa 8yenm Zwe de Zil. Mersi e bonswar.